hato'o mensajen ba komunidade tomak, sidadaun tomak iha Timor-Leste, katak aproveita Dili International Maratona ho programa Green Week atau Semana Mata, Diresaun Jerál Floresta, Sekretáriu Estadu Floresta, Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, sei prepara ai-horis hamutuk 2000 pés, ne'ebé mak sei tau iha Palásiu Prezidente da Repúblika, iha férias ida-ne'e, i husu ba sidadaun sira ne'ebé mak hanesan iha Dili laran, no mós iha arredores Dare, no mós Lahane, no mós iha Becora, iha Taibesi, iha Manleuana, Comoro, karik imi akompaña transmisaun ida-ne'e, imi komesa hahú ona prepara fatin refere atu nune'e aban-bainrua iha semana oin karik Dili International Maratona hahú karik, imi hakbesik ba iha Palásiu Prezidente, hodi foti ai-oan sira ne'ebé maka prepara iha ne'ebá, hodi bele bá kuda iha imi-nia, iha fatin sira, hodi nune'e ai-oan sira-ne'e aban-bainrua sei benefisia direta ba imi ne'ebé mak hanesan kuda. I ai-oan sira-ne'e ami sei fahe kada ema ida haat to'o lima pés ne'ebé maka sei kuda. I ema labele foti liu fali lima, tanba ami hakarak ai-oan ne'ebé maka hanesan kuda karik, ai-oan ne'e tenke ser moris, i ita sei hakerek naran sira ou hasai lista ema sira ne'ebé maka sei foti ai-oan. Hodi nune'e, kuandu fulan ida hanesan ne'e, tékniku sira sei bá halo observasaun, ai-oan sira-ne'e kuda ka lae, i moris ka lae. Hodi nune'e ita bele hatene katak liuhusi Dili International Maratona ne'e ita kuda ai, maibé ai ne'ebé mak ita kuda ne'e, ai-oan sira-ne'e bele moris hotu. Ida-ne'e mak ita hakarak. Tanba ita kuda ai ne'ebé mak hanesan ita foti husi governu, husi Palásiu Prezidente, ida-ne'e hatudu katak ita mós kontribui ona ba dezenvolvimentu iha país ida-ne'e. I aproveita oportunidade ida-ne'e mós husu ba sidadaun timorense, liuliu komunidade sira ne'ebé mak moris iha área rurál, agora ita tama iha fulan Jullu atu ba iha fulan Agustus, ita hatene katak tinan ida-ne'e sei akontese El Niño, bailoron naruk, i temperatura ne'ebé mak manas tebetebes. Entaun aproveita oportunidade ida-ne'e hato'o ba sidadaun hotu-hotu, para atu labele kuidadu, labele sunu rai arbiru, i mós labele tesi ai, no mós labele estraga ita-nia balada fo'er. Tanba kuandu ita estraga ita-nia ai-laran, ita estraga sunu rai nafatin, entaun ita-nia espésies endémiku sira, ita-nia ai-horis sira ne'ebé mak moris mai mós sei mate hotu. Entaun, liuhusi ita sunu rai nafatin, maka ita-nia temperatura sei manas liután, sei mós bele estraga ita-nia saúde. Tanba ne'e maka hanesan nu'udar sidadaun timorense, ita hotu-hotu tenke ser kontribui ba ita-nia prosesu dezenvolvimentu ne'ebé maka hala'o ita-nia país. Tanba ita hakarak ita-nia rai hatudu ba mundu tomak katak Timor-Leste mós iha konsiénsia ne'ebé mak aas iha país ida-ne'e.